Baengh orn mienh muoz doic, naaiv ih hnoi yie duqv gorngv waac hietv jienv naaiv 3 hlaax 16 loh naaiv, mv dauh fun naaiv heuc Ziouv Naaiv Cing. Ninh gorngv duqv deix waac nor, yie mv baac mv duqv kungx muangx ninh nyei. Gorngv ninh gorngv taux loz-hnoi mbuo wuov fioux mienv nyei ziangh hoc, zaangc mienv ziangh hoc hnangv nor liuz aengx daaih taux ih zanc ninh aengx bieqc Yesu, daaih gorngv taux Yesu nyei jauv lo haaix, daaih bun mienh muoz doic tengx jienv ninh muangx. Ninh bun daaih heuc yie bun nyei dorn bungx, bun gau nzung ba'duqv nyei wuov โทรศัพท์ haaix norm bei, bun gau ninh nyei waac mingh mv nzoih liuz mv gaengh duqv bungx kangh jienv mbuo naaiv hnoi aqv. Lauh haic loh ninh bun daaih. Ih hnoi yie aengx zorqv daaih bun nyei dorn mangc gaax zorqv gaax duqv ninh nyei waac mv duqv oc. Yie hnoi nzunc yie zorqv gau ninh waac mv nzoih, maaih deix buatc bungx duqv mingh nyei, maaih deix yaac bun mv mingh nyei oc. Hnangv naaic oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv bieqc muangx gaax mv dauh fun Ziouv Naaiv Cing gorngv haaix nyungc oc. Naaiv Janx-Taiv deix oc. Mienh muoz, yie se ih hnoi duqv janx hnyouv hnoi aqv, mv hiuv janx nyei วันที่ hnyouv aqv, mv hiuv. Mienh ih hnoi yaac da'gorngv daaih la'kuqv nyei aqv. Se ih hnoi naaiv maaih ziangh hoc nyei oc, gorngv deix waac bun dauh muoz tengx fungx, bun ninh dorn tengx fungx faaux YouTube bun gormx naaiv lungh ndiev, bun naaiv lungh ndiev mienh muangx nor. Liuz oix gorngv deix nyei zingh ginx haaix yie, ih ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh daaih yaac hnangv haaix nor, yie sienx Tin-Hungh daaih se hnangv haaix nor se tov gorngv deix bun naaiv lungh ndiev mienh muangx. Mienh muoz haaix dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei caux mv sienx nyei baac se tov guangc gong muangx oc. Haiz liuz aac, yie daaih yaac maiv hnyouv cong-mengh nyei mienh lorqc daaih haiz ziangh duqv hngongx haic, mv baac haiz duqv sienx Tin-Hungh daaih se haiz oix gorngv deix zingh ginx bun mienh muangx nyei naaiv lungh ndiev naaiv. Mv gorngv haaix ndau, da'faanh yiem gormx naaiv lungh ndiev nor oc, eix Janx-Taiv deic, Meiv Guoqv, Baac Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Việt Nam Guoqv, haaix ndau Laauh Guoqv, haaix ndau da'faanh maaih mv norm jaa-sic nongc nyei mienh hnangv. Haaix dauh haiz liuz se tov tengx muangx oc. Mv dungx haiz liuz mv dungx gorngv duqv. Gorngv haiz yie haaix norm dorngx gorngv duqv benx nungh yaac se daaih nungh, gorngv benx nungh yaac se tov guangc nqoi oc. Nor mienh muoz aac, yie se ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic haiz maaih nzauh camv gau, nzauh gau, nzauh yaac nzauh maiv hingh, nzauh ndongc haaix yaac mv maaih haaix dauh haih tengx duqv yie, zorqv duqv nyei nzauh guangc, nzauh duqv ziex hnyangx. Ndaangc yie cuotv seix daaih yaac maengc mv benx, domh mienh yaac maiv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mueiz, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc yie duqv sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh nyei waac yaac nangh nyei, haiz yaac zoux duqv ndie nyei. Tin-Hungh nyei waac yaac maaih mueiz nyei, yaac zoux duqv nzauv, yaac haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Ih zanc yie laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, yiem haav deic-bung naaic wuov, yie yaac nungx gau, nungx dauh nqox nor nungx gau yaac mv zeiz mbuo yiem yunh bei, daaih yiem yunh yaac mv haih, yaac mv taux daauh yaac mv dunh yunh daaih, ziangh hoc mv benx daaih, zaqc ninh dorh in cuotv naaiv Janx-Taiv deic-bung maaic dorh mingh gau yaac ziangh hoc mv benx yaac janx yaac nyauv ninh aqv. Janx nyauv ninh daaih, janx zorqv ninh wuonx loh mingh za'lengh hnyangx gau. Yie yiem ga'nyiec yaac butv baengc yaac, wuov fu'jueiv yaac daaih maiv maengc ziangh, fu'jueiv yaac daaih za'naaic, wuov, zoux wuov Saadaan hoic daaih yaac za'naaic maiv maengc ziangh, zorqv mv ziex. Gorngv duqv naaic yie hiuv duqv Tin-Hungh nziouv, hnangv cuotv naaiv Janx-Taiv deic-bung hiuv duqv Tin-Hungh nziouv naaic, yie zipv Tin-Hungh naaic yie mv zuqc guangc deix fu'jueiv, laaix mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ndaangc haiz mienh kungx haiz mienh gorngv sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, mbuo daaih mv hiuv duqv gorngv zoux hnyouv nor sienx Tin-Hungh. Haiz mienh gorngv deix baav leiz mv nqaiv wuov, haiz mienh gorngv sienx Tin-Hungh naaic mv hemx mienh, mv dungx hemx mienh, mv dungx nzorng mienh nor. Haiz mienh gorngv deix hnangv naaic oc. Ndaangc mbuo haav deic-bung mbuo yaac mv maaih norm jaa-sic daaih nongc, mv norm mv maaih naaiv norm mbuo nyei wuov โทรศัพท์ daaih nongc. Janx yaac gaengh haih zoux duqv, mv zoux duqv maaih daaih bun mienh nongc gau. Zoux mingh zoux daaih baac se aengx duqv cuotv naaiv Janx-Taiv deic-bung daaih. Mv baac kuh jangx cuotv naaiv Janx-Taiv deic-bung baac naaiv nyungc baac naaiv ninh mbuo mv gaengh zoux duqv maaih, zoux daaih dongh ndau mbuo โทรเบ nyungc hnangv. Mv baac โทรเบ naaic baac caux mienh maaih nongc mbuo yaac mv maaih. Daaih zoux gau zoux mingh nqa'haav aengx haiz mienh gorngv se ih zanc janx naaiv zoux duqv ndau waav โทรศัพท์ daaih bun mienh nongc, oix mbenc jienv gorngv mangc hmien yaac duqv, gorngv waac mbenc gorngv daaih mangc jienv hmien yaac duqv nyei. Gau buatc mienh nongc nongc mbuo geh haiz oix nongc gau, geh haiz hnangv feix duqv haih lorz duqv nyaanh daaih maaiz. Liuz buatc mienh nongc mbuo haiz oix nongc gau duqv nor, maaih zoux duqv nyaanh daaih maaiz ni, geh haiz hnamv gau. Nzunc hnamv gorx mv baac se maaih dauh doix-nuqv dauh zaangc dorn ninh nyei youh diex, bun ninh mbuo maaih fu'jueiv mingh zoux gong wuov naaiv ninh mbuo maaiz duqv bun ninh mbuo daaih nongc ninh mbuo nyei, ninh mbuo nongc mv zuqc, nongc mv zuqc se ganh ninh mbuo tov daaih nongc nongc, ninh mbuo nongc lauh aqv. Mv baac ih nongc gauh mv duqv hnyangx duqv jiex hlaax nyieqc benx hnangv yaac aengx waaic waaic mingh yaac aengx duqv haiz lorz duqv nyaanh maaiz gau daaih hnangv haaix nor zoux, ganh maaih deix daaih zorqv daaih maaiz, maaiz kaux bangc se daaih mienh maaiz se ninh mbuo korv-lienh yie, ninh gorngv yietc norm yaac 3000, mv baac ninh mbuo se lotv biei 500, yie nongc 2000 ganh nor maaiz, ninh mbuo lotv biei, ninh mbuo nongc 2000 lengh hnangv, ganh maaiz maaiz daaih liuz, liemh jienv sim, maaiz maaiz daaih nongc gau aengx yie ganh ga'qiex beqv nimc mv gaux aengx zoi liuz ga'ndiev ndau, aengx waaic mingh. Aengx nzunc naaiv aengx mv duqv nongc aqv, mv duqv nongc liuz aengx kaux bangc aengx laengz zingh nyei, kaux bangc se maaih mienh ninh mbuo zuangx yaang, ninh mbuo oix nongc mienh tengx ninh mbuo wetv yaangh lorngh, yie tengx ninh mbuo wetv yaangh lorngh. Daaih bietv duqv daaih yie aengx maaiz duqv zanc yie nongc jienv norm naaiv se, naaiv mbuo Janx-Taiv nyaanh ziex 3000 lengh mbaatv. Maaiz duqv daaih aengx haiz a'hneiv nzengc. Ndaangc yie gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc yie nzauh camv haic, huaav deic-bung gaengh daaih, daaih zoux hnyungv nzauh yaac mv hiuv, ganh haiz hnyungv henh, maiv maaih baengh orn. Daaih yiem norm deic-bung naaic mienh yaac biaux cuotv gau, zoqc nzengc kuv jangv naaic maaih buo biei buonc mienh. Za'gengh maaih deix ninh mbuo suiv dorngx nzengc, nzengc mbuo ganh nduqc nduqc buonc yiem wuov hnangv. Nduov aengx maaih dauh nyei gorx nyei dorn, ninh haiz ganh haiz ndoqv nyei, ninh yie mbuox dauh nyei gorx nyei dorn mbienc wuov, daaih yie, ninh wuov aengx dorngc duqv dauh daaih, aengx dorngc duqv dauh guaax daaih liuz aengx, maaih nyei guaax nyei dorn naaic, nyei dorn-hlo naaic kuv jangv haic nyorng hnangv. Se maa mbuo ninh mbuo caux nyei deix nauz mbuo ninh mbuo bueix ndeic nzengc. Lungh muonz naaic ganh nduqc nduqc buonc mienh yiem hnangv, haiz nzauh gau yaac maiv maaih doic, lungh muonz nziemx hnangv daaih. Zoux lai-hnaangx nyanc nzouv nziemx hnangv, bueix, bueix mbuo daaih maiv njormh daaih norm laeqc daaih haaix ndau mbuo yaac haiz, maaih norm norqc heuc haaix ndau mbuo yaac haiz nzengc daaih hnyouv henh ziex hnyangx nyei daaih yaac mienh biaux gau zoqc duqv deic-bung hnangv nor yaac mv hiuv daaih. Nyei maa mbuo ninh mbuo wuov dungz yaac buqv wuom ninh mbuo dorh dungz mingh hietv wuov ndeic, mbingx wuov deix dorh dungz mingh mbingx wuov ndeic ninh mbuo mingh zoux gong njoux ndiangx. Ninh mbuo heuc yie mingh uix dungz, bueix wuov ndeic uix dungz. Mingh ndau mv hiuv zoux hnyungv beiv, hnyungv ga'naaiv daaih haeqv yaac mv hiuv. Bueix daaih naaic nyei dorn haic nyorng yie zouv zuoqv lai gorngv haiz lai zorm haic maiv doic nyanc. Ninh gamh nziex mv gaengh nyanc, ninh nziex dangh nyei dorn mingh nyorng wuov, yiem daaih zaqc buoz cuotv daaih se lai naaic mbueiz ninh jorm maiv doic nyanc. Mbuo an jienv guaax ceng dangc nyei die se gomv liuh daaih hlo nyei jangv nyei nor, maeqv maeqc daaih an ndui jienv liuh, haiz yie bueix wuov uix dungz. Nyei dauh nduov guaax njormh mingh ceix daaih nyanc hnaangx. Aengx maaih dauh youh diex nyei sieqv, da'naaiv mv zeiz nyei youh diex sieqv naaiv, daaih nyei gorx nyei dorn mbienc nyei bueix. Nyanc liuz hnaangx dimh dorngx daaih bueix, haiz maaih dauh ga'naaiv daaih yiem ndau domh dauh daaih, haiz gorngv waac haiz sapv sapv nyei, haiz mbui gau gaax duqv gorngv mienh. Yaac maaih juv nyei, maaih dauh juv caux yiem yaac mv haiz juv njungx yaac mv haiz mbui. Haiz maaih dauh ga'naaiv haiz yie ndau pangh dauh gorngv waac haiz mbui gau yaac maiv waatc norm haiz gorngv waac sapv mbatc daaih. Haeqv yie daaih hnyouv liouh liouh nyei daaih yiem naaic daaih, daaih haiz nzauh gau naaic bueix bueix mv jienv. Daaih japv mbiauh nyei maa mbuo bueix ndeic, maa nyei die mbuo nyei nauz nziex mbuo caux mbuo bueix ndeic japv mbiauh nzengc, yie ganh yiem, maaih dauh nyei nauz hngongx nor, nyiex ga'naaiv nyei maeqc hmuangv lauh nzengc, daaih nzuonx. Yie maaih dauh nziex mv baac mv haih gorngv waac benx. Jangx nziemh nziemc naaiv, yie mbuo mingh ndeic naaic se cuotv jauv faaux wuov biauv-maengx naaiv bung, se faaux juiz juiz deix nyei. Muangx jienv haiz hnangv nyei nziex nor, haiz muangx jienv hnangv ndau caaiv zuqc ndau wuov ndau mbiaangc mba'tatv ndorpc naaiv, haiz heuc cing qiex hlo nyei, gaax duqv gorngv nyei nziex ninh mbuo nzuonx mv bei. Camv mangc jauv-kuv mangc ndaaix yaac mv buatc, mangc ndaaix yaac mv buatc nzuonx. Gaax duqv ninh mbuo nzuonx haiz a'hneiv nzengc, se maaih ninh mbuo nzuonx naaic mbuo mv zuqc gamh nziex aqv. Mangc yaac mv buatc, mangc yaac mv buatc, gorx hmuangx lauh nzengc, maaih dauh nyei nauz hngongx wuov nyei jienv maeqc nzuonx taux yiem hlauv plorqv plorqv nyei nzuonx. Ga'sie haiz yiem duqv doh naanc gorx, ziex hnyangx naaic haiz nzauh gorx, aengx cuotv naaiv Janx-Taiv deic-bung daaih, aengx mv ndongc haaix lauh, yie aengx mingh buangh zuqc wuov dauh zaangc dorn caux ninh yiem. Yie mbuo yiem huaav Janx-Laauv deic-bung biaux daaih, yie mbuo maaih norm laangc haic, ninh heuc Hueix Mengv, yiem huaav Ndau-Hlen. Cuotv naaic Hueix Mengv daaih bun muonc, bun muonc ninh aengx deix ndorm aengx daaih, aengx daaih go gau maaih norm laangc, maaih norm dorngx naaiv, benx gemh nyei gorx gorngv, yie maaih dauh gorx kaeqv gorngv mbuox yie, mbuox yie mbuo, heuc yie mbuo naaic dangh nziaaux maengc mv dongh ko lo, se maaih janx-baeng yiem cuotv maengx nyei, heuc mv dongh ko lo, heuc mbuo sekv-sekv nyei jiex. Gorngv liuz, cuotv naaiv Janx-Taiv deic-bung daaih, yiem gau yie aengx buangh zuqc wuov dauh zaangc dorn caux ninh mbuo yiem. Kungx njormh mbuo buatc gorngv waac janx, buatc janx-baeng zuqc jienv lui-houx ndiemh meng nyei, bueix jienv congx ndongc jienv wuov ninh mbuo nyei Janx-Taiv muoc wuov. Kungx njormh mbuo buatc deix dorngx, lungh hnoi yaac hnyouv maiv henh, lungh muonz yaac bueix mv njormh, njormh yietc norm ziangh hoc ninh bueix mv njormh aqv nyei daaih. Haaix nqipv nqipv m'zing ndongv mun ninh yaac bueix mv njormh. Za'gengh maaih deix fin-mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo mangc, tengx mienh mangc mienv, ninh mbuo mingh taux naaiv ninh mbuo ndongc haaix, ninh mbuo tengx mangc, mangc gau se yie wuov ndiangx-normh maeng zorqv duqv nyei wuonh oix zuqc sipv naaiv. Mangc cuotv liuz aengx maiv nyaanh sipv aqv, maiv nyaanh sipv liuz ziex hnyangx nyei aengx i hnyangx gau yie yaac haiz zaangc dorn yaac mv hnamv mbuo, maiv dauh hnamv mbuo, maiv dauh korv-lienh, binc ih ganh mingh gaav zaeqv, gaav zaeqv daaih sipv, ndorm mienh daaih sipv, sipv liuz, ndutv norm dorngx ndutv mi'aqv. Liuz maaih yietc norm dorngx, caux dauh zaangc dorn zoux ndeic wuov, ninh mbuo ga'sie ninh mbuo deix jieqv, maaih norm njang, ga'sie naaic norm njang gorngv nqemh mienh mingh keix, ninh mbuo oix zuqc aengx nongc aapv nongc jai, yietc doix aapv yietc doix jai baeqc. Tov lorz duqv jai maaiz nzoih zeiv, lorz mv duqv mienh aqv. Daaih aengx ziex hnyangx nyei, daaih taux bangc se maaih ndau wuov huaav Meiv Guoqv mienh waac, wuov dauh muoc ninh ndaangc yie caux ninh benx doic. Yie haiz laengz zingh haic Tin-Hungh, wuov dauh muoc ninh dorh yie sienx naaiv, dauh muoc nyei mbuox heuc Muangx Cong oc, ninh zaangc dorn heuc Zoih Wangc, ninh mbuo yiem Portland, huaav Meiv Guoqv deic-bung. Dongh hnyangx ninh mbuo jatv ngaan huaav Mungv Naan, ninh mbuo nzuonx daaih yiem huaav Meiv Guoqv nzuonx daaih mingh Mungv Naan nziaauc ninh mbuo nyei ngaan, ninh mbuo aengx mingh huaav Việt Nam deic-bung nziaauc ninh mbuo aengx da'nqaang naaiv Janx-Taiv deic-bung daaih, mingh taux jiex Zingh Kamv, mingh taux Paa Ndaeng, ninh mbuo dorh yie zipv sienx. Yaac aengx maaih i hmuangv nor yiem Paa Ndaeng mienh ninh mbuo gorngv mbuox yie, se cingx nziaauc mbuo sienx Tin-Hungh orqc. Mv baac duqv naaic yie Tin-Hungh gaengh duqv nongc yie mv bei liuz, yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie haiz mv gaengh oix sienx. Ninh mbuo sienx ndaangc, sienx liuz yie mv gaengh sienx. Mv baac laengz zingh haic Tin-Hungh zoux mingh zoux daaih, mv baac dongh deix i hmuangv ninh mbuo mingh taux Paa Ndaeng, dongh hnoi naaic yie baac yie zungv gorngv funx jienv yie mingh ndeic nor. Mienh muoz aac, dongh wuov zanc yie gorngv, gorngv gaengh zopv, zanc yie aengx gorngv. Dongh wuov Tin-Hungh gorngv ninh zeix Aa^ndam Aawaa daaih liuz aengx, ninh aengx maaih norm huingx, ninh heuc Aa^nden Huingx. Ninh maaih i zungh biouv yiem ninh nyei huingx mbu'ndongx gu'nyuoz. Nyungc-nyungc biouv nyanc duqv nyei, maaih i zungh biouv nyanc maiv duqv. Ninh gorngv mbuox Haawaa caux Aa^ndam, se ninh gouv ninh Aa^nden Huingx, mbuox Haawaa caux Aa^ndam nyanc mv dungx nyanc deix i zungh biouv. Nyanc hiuv duqv waaic, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv zungh biouv nyanc liuz se daic. Wuov, laaix naang, wuov mienv bieqc naang ga'sie, naang nduov Haawaa caux Aa^ndam nyanc zungh biouv. Naang, wuov mienv bieqc naang nyei ga'sie, diuh naang mingh nduov dauh sieqv dorn nyanc liuz zungh biouv caux Haawaa caux Aa^ndam nyanc liuz zungh biouv. Dauh, wuov, diuh naang mbuox Haawaa, Haawaa aac, wuov Haawaa dau diuh naang gorngv, Ov, se naang fungc haih daaih caux yie gorngv waac nyei orqc? Naang gorngv mbuox dauh sieqv dorn, Haawaa aac, yie daaih caux meih gorngv waac nziaauc hnangv. Ninh naaic gaax Haawaa, Haawaa aac, haiz gorngv Tin-Hungh za'gengh mv bun mbuo nyanc wuov deix i zungh biouv fai? Haawaa mbuox diuh naang gorngv, Zungh zungh biouv nyanc duqv nyei, mv baac maaih i zungh hiuv duqv waaic, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov, Tin-Hungh gorngv yaac mv dungx nyanc, nyanc liuz daic aqv. Tin-Hungh gorngv mv dungx, mv zeiz aqv, liemh zungv mv dungx muoqv, muoqv zuqc daic aqv. Naang gorngv mbuox Haawaa, Maiv daic lorqc. Naaic Tin-Hungh gorngv mbuox wuov, ninh maiv bun mbuo nyanc, nyanc liuz Hnangv Tin-Hungh nor guai, hnangv Tin-Hungh nor, wuov maaih cong-mengh Tin-Hungh cingx daaih mv bun nyanc naaic nduov. Dorh sieqv dorn mingh gaeqv zungh biouv nyanc, nyanc ninh aengx zorqv nyanc ngaatc i aax nyanc ninh aengx cunv ninh i nqox, cunv ninh nqox nyanc. Ninh nqox gorngv, Haawaa aac, nyanc maiv duqv haah? Dongh wuov Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx nyanc, nyanc liuz mbuo zuqc daic aqv. Haawaa gorngv mbuox Aa^ndam, Maiv daic lorqc, yie zungv nyanc yaac zungv maiv daic. Haawaa duqv mingh cunv ninh nqox, ninh nqox nyanc liuz, nzunc nor Haawaa gorngv mbuox ninh nqox, Aa^ndam aac, yie haiz nyaiv haic nyaa, laengh gaeng nyei yiem. Gorngv mbuox ninh nqox, ninh nqox gorngv mbuox ninh Haawaa, Aa^ndam gorngv mbuox Haawaa, Tin-Hungh daaih loh, meih haiz nyei haah? Gorngv da'nyeic hnoi lungh maanz-hmuangx Tin-Hungh yangh jienv jauv mingh, ninh mbuo haiz Tin-Hungh mingh bieqc huingx, ninh mbuo tiux biaux bingx. Aa^ndam caux Haawaa nyanc liuz zungh biouv, ninh mbuo laengh gaeng nyei yiem. Ninh mbuo gaeqv ziex normh daaih pongx jienv. Yie muangx wuov mem nor, ninh mbuo gorngv se gaeqv ngongh nyorx normh. Yie buatc ninh mbuo zoux cuotv naaiv YouTube liuz, buatc ninh mbuo gaeqv ziex normh, gaeqv ziex normh pongx jienv, i dauh qam jienv jaax mingh, meih jienv wuov ziepc bom. Tin-Hungh taux, Tin-Hungh gorngv, Aa^ndam aac, meih yiem haaix? Aa^ndam dau Tin-Hungh gorngv, Yie mbuo yiem naaiv oc. Zuqc yie mbuo laengh gaeng nyei yiem. Tin-Hungh gorngv naaic gaax, Meih zoux haaix nyungc laengh gaeng nyei yiem? Dongh mbuo nyanc zuqc, dongh yie hatc mbuo zungh, mv bun mbuo nyanc zungh biouv wuov yaac haah? Aa^ndam dau wuov Tin-Hungh gorngv, Dongh meih bun dauh sieqv dorn wuov, ninh heuc yie nyanc, ninh bun yie nyanc, yie ziouc nyanc aqv. Tin-Hungh gorngv naaic gaax dauh sieqv dorn, Haawaa, meih zoux cuotv haaix nyungc sic nyei aqv? Yie, wuov, Haawaa aengx dau Tin-Hungh gorngv, Maiv zeiz yie oix nyanc lorqc. Naang ganh nduov yie nyanc, yie nyanc. Tin-Hungh buang waac gorngv naaic gaax naang, Naang aac, meih zoux cuotv haaix nyungc meih nduov wuov Haawaa nyanc wuov zungh biouv? Ih zanc mbuo buatc naang nyei m'nqorngv mbei naaic gorngv naaic se naang caux Haawaa maiv horpc jaax. Haawaa wuov Tin-Hungh buang waac wuov Haawaa, wuov Haawaa nyei zeiv-fun yaac oix nyorqv, oix mborqv wuov naang nyei m'nqorngv huv, naang yaac oix nyorqv Haawaa nyei zeiv-fun. Ih zanc mbuo buatc naang naaiv, mbuo oix mborqv naang naaiv se daaih norm gorn daaih. Hnangv gorngv loz-hnoi mv dungx laaic Haawaa caux Aa^ndam zoux cuotv norm zuiz gorn naaic, mbuo yaac maiv haih gox, yaac maiv haih butv baengc. Yie haiz Tin-Hungh gorngv, yie se duqv muangx Tin-Hungh ganh nyei waac, muangx Yesu ganh zunh doz nyei, muangx Yesu nyei waac nyei. Ninh gorngv mbuox Haawaa caux Aa^ndam, Meih mbuo nyanc liuz zungh biouv, weic zuqc daaih oix zuqc gox, zuqc butv baengc. Mbuox Tin-Hungh mbuox Aa^ndam, Meih se nie benx daaih, meih aengx zoux gong nzuonx taux meih benx nie. Haaix maaih Haawaa ninh gorngv mbuox Haawaa, buang waac Haawaa, gorngv mbuox Haawaa, Maaih gu'nguaaz oix zuqc kouv, yungz gu'nguaaz oix zuqc diev mun. Ih zanc mienh muoz, ih zanc mbuo mouz dauh mbuo sieqv dorn naaiv mbuo maaih gu'nguaaz kouv, butv baengc, hnyouv ngunc, mungh longh mbuo zoux mv duqv gong se laaix norm zuiz gorn daaih orqc, ninh jangc dorn. Ih zanc mbuo mouz dauh mienh mbuo oix zuqc daic naaiv se daaih laaix Haawaa caux Aa^ndam zoux cuotv norm zuiz gorn. Tin-Hungh buang waac gorngv mbuox Haawaa, O Aa^ndam, se meih se nie benx daaih, meih oix zoux gong kouv, zoux taux meih nzuonx benx nie. Meih oix zuqc naaiv mingh hiuv zuqc yaac haih gox haih butv baengc aqv. Mv dungx laaix norm gorn baengc daaih naaic mbuo, ndaangc mbuo daaih benx yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyorx, benx Tin-Hungh nyei sieqv, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo yaac mv zuqc zoux gong kouv, yaac maiv haih gox, yaac mv zuqc butv baengc, yaac maiv daic. Laaix Haawaa caux Aa^ndam zoux cuotv norm zuiz gorn daaih, zanc mbuo ziouc daaih mouz dauh mienh sieqv dorn yaac yungz guaax, maaih guaax zuqc kouv, yungz guaax zuqc mun, yaac daaih oix zuqc daic. Daic se mv baac mbuo ih zanc mbuo haiz goiv hnyouv sienx liuz Tin-Hungh, mbuo daic nyei, daic mv baac mbuo se daaih mbuo nyei sin-sei huv mv baac mbuo lingh wuonh duqv njoux nyei. Yie haiz Tin-Hungh gorngv, loz-hnoi mienh maiv zaangc mienv, maiv sipv mienv. Sipv mienv se laaix dongh wuov ndaamv-jauv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo bieqc jienv nzangv jiex ndaaih nzeix ndortv nzangv daic, nzeix ndortv wuom daic, ninh mbuo heuc mienv daaih. Dongh naaic daaih cingx daaih lorz wuov dorh Janx-Kaeqv nyei mienv daaih zaangc, dongh naaic cingx daaih zaangc mienv, sipv mienv daaih hnangv. Zeiz loz-hnoi naaic mv sipv mienv oc, mienh muoz. Haaix dauh haiz liuz se haih hnamv duqv tong se haih caux jienv goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Yie haiz Tin-Hungh gorngv, yie muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz gorngv, Tin-Hungh yaac maiv lauh daaih aqv. Yie muangx fin-saeng, fin-saeng zunh doz ninh mbuo doqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh haaix zanc daaih yaac maiv hiuv. Tin-Hungh daaih se hnangv janx-zaqc nor daaih. Ih zanc Tin-Hungh se ziouc zoux hnyouv ndaauv zuov mienh, aengx zuov jienv mienh aengx maaih hnyouv, aengx maaih mienh aengx daaih, aengx goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Maaih deix gorngv, laatc gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor sienx. Mbuo sienx Tin-Hungh se mv zeiz gorngv hnangv nor zoux hnyouv zuqc sienx Tin-Hungh oc, mienh muoz. Naaiv Tin-Hungh nyei waac naaiv yaac ndaauv nyei, camv nyei, yaac haih gorngv mv nzengc naaic, gorngv deix baav hnangv, gorngv camv daaih mienh yaac wuov, mv haih zuov duqv muangx daaih, maaih deix yaac mv oix muangx. Yie se gorngv deix dien ndaangc, yie se duqv sienx Tin-Hungh daaih. Ih zanc yie maaih baengh orn nyei, yaac mv zuqc nzauh haaix nyungc. Hnangv gorngv zinh nyaanh mv maaih nongc baac mv nzauh. Baac daaih haih yiem duqv nyei, Tin-Hungh yaac haih orn duqv nyei hnyouv nyei. Yie haih muangx wuov Tin-Hungh nyei waac gorngv, mbuo faam-mienh mv haih zoux duqv, baac Tin-Hungh zoux duqv gaax. Nzauh dingh nyungc-nyungc zoux nyungc nzauh mv haih tengx mbuo borqv maengc ndaauv. Mbuo nyei sin se gauh jaaix jiex louc, mbuo nyei maengc yaac gauh jaaix jiex nyanc hopv. Yie haiz Tin-Hungh gorngv wuov norm dongh wuov maaih norm norqc, zungv maiv zuangx maiv siou, yaac maiv maaih mbatc maiv maaih lamz, Tin-Hungh zungv uix nongx nyei. Wuov faam-mienh Tin-Hungh aengx gauh jaaix jiex norm norqc, Tin-Hungh aengx gauh uix nongx mbuo. Dongh a'jang wuov gorngv taux daic nyei jauv, yie haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv, laaix Haawaa caux Aa^ndam zoux cuotv norm zuiz gorn, daic se daaih loz-hnoi se mv dongh laaix naaic, Haawaa caux Aa^ndam zoux cuotv norm zuiz gorn yaac maiv haih gox, yaac maiv haih butv baengc, yaac maiv daic. Tin-Hungh gorngv, maiv butv baengc mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, butv baengc mienh cingx daaih qiemx zuqc ndie-sai. Ninh maiv zeiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh, ninh daaih lorz dingx laaih nyei mienh. Haaix dauh haih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, daic daic nyei daic, mv baac mbuo nyei sin-seix huv, mv baac mbuo lingh wuonh duqv njoux nyei. Mbuo lingh wuonh haih duqv caux yiem gu'nguaaic tin-dorngh caux mbuo zaangc deix yiem gu'nguaaic nyei oc. Mienh muoz, yie gorngv naaiv baac se yie maiv haih doqc Ging-Sou, yaac maiv duqv doqc Ging-Sou, yaac maiv zieqv gaengh duqv Ging-Sou naaiv, yie se muangx liuz yie jangx daaih gorngv hnangv. Mv baac dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, mv kaux yiem haaix ndau, yiem yietc naaiv Taiv deic, Meiv Guoqv, Baac Guoqv, Việt Nam Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Laauv Guoqv ndau, mv baac se haiz liuz gaax dongh haaix deix yie gorngv daaih benx nongc se daaih nongc, gorngv mv benx nongc se tov mbuo tengx tipv oc. Gorngv haiz yie gorngv norm dorngx gorngv daaih mv benx nongc yaac se daaih tov guangc zuiz bun. Gorngv haiz yie gorngv zuqc deix yaac se tov bun norm buoz-ndoqv nyei. Yie haiz laengz zingh haic Tin-Hungh zanc mbuo yaac maaih norm jaa-sic daaih nongc. Mienh yiem haaix ndau, ninh mbuo gorngv daaih se cuotv naaiv Facebook yaac maaih, cuotv TikTok yaac maaih, cuotv YouTube yaac maaih buangv nzengc. Ndongc wuov mbuo sienx daaih za'gengh zuqc sienx longx nyei. Ninh yie haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv, heuc mbuo sienx daaih. Naaiv baamh gen naaiv yaac maaih i diuc jauv hnangv sueih mbuo ginv yangh aqv. Nqa'haav mbuo oix yangh jangv fai oix yangh hepc. Mv baac yangh jangv diuh se hec nyei, hec duqv yangh nyei, hec wuov se mbuo mingh taux douz-koiv hnangv. Mingh mv taux tin-dorngh oc. Hec wuov diuh naaic gorngv oix duqv yangh nyei, mv baac hec wuov diuh naaic duqv mingh taux tin-dorngh. Dongh a'jang wuov yie gorngv, ninh gorngv ninh mv zeiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Ninh gorngv mv butv baengc mienh mv qiemx zuqc ndie-sai, butv baengc mienh cingx daaih qiemx zuqc ndie-sai. Wuov, ninh gorngv ninh mv zeiz daaih lorz butv-zoih mienh. Butv-zoih mienh se oix duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, lorz torh nzuonx jiex cun mbiuqc gaengh gauh hungh hec deix. Wuov butv-zoih mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nor, ninh daaih lorz mienh jomc mienh, daaih lorz wuov, mienh jomc mienh daaih lorz butv baengc mienh hnangv. Ninh gorngv, dongh wuov lorz buatc ninh nyei wuov diuh jauv mienh se zoqc haic, yangh jangv wuov diuh jauv mienh se camv haic. Mienh muoz aac, se mienh muoz, mbuo zanc mbuo maaih norm wuov telephone daaih nongc nyei, wuov dongh ninh haaix dauh kouv haic, Tin-Hungh gorngv haaix dauh kouv hnangv nyeic ga'naaiv hniev gunv daaih lorz ninh, ninh bun nyeic ga'naaiv se heng nyei. Ninh gorngv haaix dauh nanv jienv la'bieiv la'lingh kungx huin nzuonx mangc nqa'haav nqaang wuov dauh se mv buic bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Haaix dauh daam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh wuov dauh naaic se duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Yie haiz Tin-Hungh nyei waac ninh hnangv naaic gorngv. Se dongh wuov sipv mienv nyei mienh, sienx mienv nyei mienh, loz-hnoi naaic se maiv zaangc mienv oc. Daaih hnangv jangx yie gorngv jiex daaih nor, loz-hnoi jiez gorn naaic maiv sipv mienv, sipv mienv se daaih dongh wuov yiem ndorm jauv gorngv jiex ndaaih ceix ndortv wuom daic. Tin-Hungh nyei waac naaic za'gengh kaux duqv zuqc nyei oc. Mbuo baamh mienh nyei waac naaiv se kaux maiv zuqc. Tin-Hungh nyei waac naaiv se wuonv nyei, kaux duqv nyei. Baamh mienh nyei waac naaiv se maiv wuonv. Yie jangx zuqc wuov, yie nongc wuov dauh zaangc dorn yiem Pa'ndaeng wuov, nyanc ndie daaih fu'jueiv mingh doqc sou yaac mv fungx fu'jueiv mingh doqc sou. Fu'jueiv taux ziangh hoc nzuonx yaac maiv mingh zorqv. Daaih kungx bangc wuov laangz zaangc mienh tengx yie zorqv hnangv. Mbuo ganh yaac, yie ganh yaac mv haih cie. Mienh gorngv faaux mienh nyei waac kaux maiv zuqc nor za'gengh zien nyei oc. Jangx zuqc maaih dauh mienh nor ninh gorngv mbuox yie, wuov, zaangc dorn yiem, maiv mienh tiex fungx fu'jueiv, maiv mienh tiex zorqv haic yie. Gunv mbenc mbenc jangx, lungh ndorm mbenc mbenc jangx zoux lorz, hnangv bun fu'jueiv nyanc liuz, mbenc mbenc jangx dorh fu'jueiv njiec wuov jauv daaih ninh tengx fungx. Nduov yie haiz a'hneiv nyei, ganh duqv gorngv za'gengh hnangv naaic, nduov yie mbenc jangx njiec taux, ninh yaac mv dorh. Diex dauh daaih maaih ninh ganh dorh ninh ganh nyei hnangv, ninh ganh nyei guaax fun hnangv. Ninh laev tin laev deix hemx yie gorngv, nqemh yie naaic maaih jienv nqox mv baac nqemh yie, nduov mv heuc nqox nzuonx daaih fungx fu'jueiv nqemh, kungx heuc ninh hnangv, ninh mv tengx yie dorh. Gengh haiz hnamv zuqc haiz hnyouv mun gorx hnangv, gorngv gengh mbuo faam-mienh nyei waac naaiv za'gengh kaux maiv zuqc mienh muoz. Mienh naaic gorngv nduov mbuo Tin-Hungh nyei waac naaic se yietc liuz Tin-Hungh yaac maiv mbungh mbienv, Tin-Hungh yaac maiv goiv yienc. Baamh gen goiv yienc, mv baac Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh yietc liuz ziangh yietc liuz yiem Tin-Hungh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem. Mbuo buatc baamh gen mbungh mbienv naaiv se naaiv Saadaan zoux nyei sic hnangv oc. Baamh Tin-Hungh naaic se mv maaih hnyouv mbungh mbienv. Mbuo haih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, mbuo yaac mv dungx zoux mbuo hnyouv mbungh mbienv. Gorngv hnangv mbuo maaih i diuc hnyouv, mbuo hnyouv mbungh mbienv naaic Tin-Hungh se maiv tengx. Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mienh maiv dungx hienx auv, maiv dungx hienx nqox, yaac mv dungx ngongh-baeqc nduov mienh, mv dungx maaih apv eix nyei hnyouv, mv dungx maaih hanc nyei hnyouv, mv dungx maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Mbuo mueic jieqv nyei hnyouv naaic, haaix nyungc mueic jieqv naaic se yie haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv, doqc ziangh gorngv jiex daaih wuov gorngv, Haawaa caux Aa^ndam zoux cuotv norm zuiz-gorn laaih, ninh mbuo yaac maiv tov zuiz Tin-Hungh. Ka'naaiv ninh mbuo tov zuiz Tin-Hungh, ninh mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz naaic, ninh mbuo ih zanc mbuo naaiv mbuo lungh ndiev mouz dauh mienh mbuo yaac mv zuqc daic aqv. Laaix Haawaa caux Aa^ndam zoux cuotv norm zuiz-gorn daaih, mouz dauh mienh, ih zanc naaiv mouz dauh mienh mv baac haaix dauh maaih zuiz nyei oc. Mv naaic duqv gorngv mbuo mv daix mienh, mv zioux mienh liuz mbuo mv maaih zuiz naaic, dauh dauh mbuo faam-mienh mangc naaic gorngv laaic gorngv mbuo mv hemx mienh, mv zioux mienh naaic, mv maaih zuiz nor. Ziouc Tin-Hungh mangc naaic, Tin-Hungh gorngv dauh mienh maaih zuiz nyei. Maaih zuiz se daaih laaix Haawaa caux Aa^ndam zoux cuotv norm zuiz-gorn se daaih mouz dauh mienh maaih zuiz. Yie haiz ninh mbuo gorngv se, ninh mbuo gorngv mbuo yaac se daaih mbaac bieqc hnyouv nyei. Yie ganh nyei m'zing buatc yaac se daaih gengh zien hnangv nor gorngv. Maaih deix butv-zoih mienh yaac hnyouv longx gorx. Ninh mbuo maaih nyaanh, maaih ga'naaiv nyanc, ninh mbuo nzie deix ganh dauh. Maaih deix butv-zoih mienh yaac hnyouv yietc deix yaac mv benx. Maaih deix mienh jomc mienh yaac hnyouv longx nyei. Maaih deix mienh jomc mienh yaac dauh baav yaac jomc nyei, mv baac hnyouv yietc deix mv benx. Za'gengh zien nyei oc mienh muoz, nyei m'zing buatc naaiv za'gengh. Maaih deix naaic ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei, mv baac ninh mbuo cingx aengx hanc mueic jieqv. Buatc mienh maaih ninh mbuo mueic jieqv. Maaih deix mienh jomc mienh yaac hnyouv longx nyei yaac maaih nyei, aengx jomc nyei yietc deix hnyouv yaac mv benx yaac maaih nyei. Gengh diuh diuc cuotv daaih dorh nzengc Ging-Sou. Yie yaac maiv haih doqc Ging-Sou, gengh zieqv duqv Ging-Sou. Ih zanc yie kungx jangx zieqv duqv deix baav hnangv. Mv baac yie yiem sienx Tin-Hungh daaih ih zanc yie laengz zingh haic Tin-Hungh hnangv Meiv Guoqv mienh ninh mbuo bun mem bun tuv nyungc yie daaih. Ih zanc yie se hiuv duqv loz-hnoi ninh mbuo gorngv maiv zaangc mienv, maiv sienx mienv se yie Meiv Guoqv mienh muoz ninh mbuo bun mem yie daaih. Yie gengh haih nongc hnyouv haic muangx, muangx gau se hiuv duqv norm gorn-baengx daaih. Zanc ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh haaix zanc daaih mv hiuv, Tin-Hungh daaih se hnangv janx-zaqc nor daaih. Ih zanc naaiv baamh gen mbungh mbienv naaiv se Saadaan zoux nyei sic oc. Dongh jangx gorngv jiex daaih ninh gorngv, maaih deix mienh jomc mienh yaac hnyouv longx, maaih deix mienh maaih mienh yaac hnyouv mv benx, maaih deix mienh maaih mienh yaac hnyouv longx nyei. Ninh mbuo oix nzie deix ganh dauh. Maaih deix mienh maaih mienh yaac hnyouv deix mv benx, maaih deix mienh jomc mienh yaac hnyouv longx nyei. Maaih dauh baav yaac jomc nyei, yaac yietc deix hnyouv yaac mv benx. Hnangv nor gorngv, mienh hnyouv yaac mv fih hnangv, cong-mengh yaac maiv fih hnangv, sienx fim yaac mv fih hnangv. Yaac za'gengh zien, za'gengh dorh nzengc Ging-Sou, nyungc-nyungc cuotv daaih dorh nzengc Ging-Sou. Ih zanc naaiv yie muangx yaac gengh doic, m'zing yaac duqv buatc, m'zing yaac buatc camv aqv, m'normh yaac haiz camv aqv. Mbuo dongh mbuo muangx duqv haiz yaac muangx daaih haiz daaih camv aqv, buatc yaac buatc daaih camv aqv. Hnangv gorngv nor maaih deix juangc die juangc maa mv baac daaih duqv dauh juangc dauh die juangc dauh maa mv baac maaih deix hnyouv nungx nyei. Aengx maaih dauh baav yaac hnyouv mv benx, jomc nyei mv baac hnyouv yaac deix yaac mv benx. Kungx hnamv jienv mauv nduov mienh nyei qaqv, nongc nduov mienh nyei, nduov mienh daaih tengx, weic qaqv, nduov mienh nyei qaqv daaih nongc, nongc liuz yaac mv laengz zingh mienh yaac maaih. Naaiv se mbuo nyei m'zing yaac buatc jienv nyei, za'gengh zien nyei oc mienh muoz. Yie haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv, mienh ndongc haaix nongc gong-daqv, mv baac gong-daqv yaac mv haih tengx mbuo guangc zuiz. Maaih nduqc dauh Tin-Hungh haih tengx mbuo guangc zuiz hnangv. Tin-Hungh nyei waac naaiv za'gengh nangh nyei, za'gengh taux duqv zuqc nyei, za'gengh wuonv nyei. Mbuo maaih baengc maaih hnyungv, mbuo maaih hnyouv nzauh nyei baengc, Tin-Hungh haih tengx mbuo zorc duqv nongx. Tin-Hungh yaac mv daan haih tengx duqv mienh zorc duqv hnyouv nzauh nyei baengc, ninh haih hietc duqv nziaaux dingh, hatc duqv wuom-laangc dingh, jangx zoux yie fu'jueiv faix ziangh hoc domh mienh mv sienx Tin-Hungh, duih mbiungc borngz mbiungc nziaaux. Haiz nyei die gorngv, heuc wuov jaa-fin-ziouv goux jienv ninh mienh ding, goux nongx ninh mienh kuv. Nzauh mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mueic, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc yie duqv sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh nyei waac za'gengh maaih mueic, za'gengh nangh, gengh zoux duqv ndie, za'gengh zoux duqv nyei oc, gengh kaux duqv zuqc nyei oc mienh muoz. Yie muangx wuov Yesu ganh zunh doz, Yesu ninh nyei sai-gorx, ninh mbuo yietc zungv yiem wuov nzangv Yesu buoz-njormh njaaux, buonc domh njaaux jieqv daaih, njaaux buonc wuom-laangc wuom-nqomz bieqc nzangv. Ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah, Ziouv aah, jiez sin, meih maiv nzauh fai? Domh njaaux jieqv daaih, wuom-nqomz bieqc nzangv, yie mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv, meih maiv nzauh fai? Yesu jiez sin daaih heuc njaaux dingh, heuc wuom-laangc dingh, wuom-laangc za'gengh dingh, njaaux za'gengh dingh. Tin-Hungh naaiv za'gengh haih zoux mbuoqc horngh haic nyei sic nyei oc. Maaih baengc ninh haih tengx mbuo zorc duqv baengc nongx. Mbuo sienx kaux ninh, ninh haih zoux mbuoqc horngh sic nyungc-nyungc mbuo gengh haih kaux duqv zuqc, bangc duqv zuqc nyei. Yie aengx jangx zuqc nyei jangc dorn, yie caux nyei dauh jangc dorn naaiv, yie taux daaih caux ninh mingh ndeic, ninh maaiz duqv i norm cie daaih, ninh gorngv maaih norm ninh dorn muoqv fu'zeic norm mingh, aengx heuc janx bamv bamv daaih mv horpc nyei, bamv siang daaih mv nangc horpc nyei, zoux zoux siepv siepv mv horpc nyei, siepv ninh mv taux dorngx, bieqc se wingv maiv duqv. Ninh jangc dorn ninh mbuox mienh tengx ninh taaix ndau, ninh zoux nziouv nyei mingh, ninh mbuo gapv wuov taaix ndau mienh ninh mbuo mingh nziouv, heuc mingh nziouv nyei, yie mbuo 7 โมง yie mbuo mingh zoux zuoqc lai-hnaangx nyanc nyei, beu nzoih hnaangx daaih mingh. Ninh zorqv cie fu'zeic daaih siepv cie, siepv siepv naaic siepv mv duqv taux dorngx, bieqc se wingv maiv duqv naaic. Zoux gau cingx daaih siepv horpc daaih cingx daaih duqv mingh taux ndeic, taux ndeic mingh aengx jorqv jienv wuov yaac hnoi. Ninh mbuo gapv cie mienh tengx ninh taaix ndau, taaix gau 3 โมง hnangv yaac aengx duqv mbiungc njiec daaih. Yaac nzanc mv duqv taaix ndau, mv baac ninh mbuo gapv cie mienh gorngv, taaix ndau mienh gorngv, zuov hitv dangh mangc gaax, gorngv hnangv duqv mbiungc mv lauh mv hlo ndongc haaix, ndau ndorn hlo naaic, taaix duqv nyei. Gorngv hnangv duqv yietc norm ziangh hoc fai ndaamv norm ziangh hoc naaic, ndau ndorn hlo naaic mv benx taaix aqv. Mv baac gau yaac lungh gengh duqv mbiungc lauh deix nyei, mv benx taaix naaic. Ninh mbuo gau mbiungc hlorngx, jangc dorn gorngv mbuox tengx ninh taaix ndau dauh mienh se, hnangv naaic se mbuox dauh nzuonx ndaangc aqv, nzuonx ndaangc daaih ninh nqa'haav nzuonx. Tengx taaix ndau dauh, taaix ndau dauh ninh nzuonx ndaangc nzuonx mingh lauh dangh nyei, ninh cingx daaih nzuonx. Nzuonx naaic zorqv fu'zeic daaih siou ziangx ga'naaiv, siou ga'naaiv siou jiex nzengc, zorqv ga'naaiv siou jiex nzengc ninh nzuonx aqv, nzuonx aqv. Nziex zorqv fu'zeic daaih siepv cie, siepv, siepv naaiv haaix, siepv naaiv duqv taux dorngx, siepv naaiv duqv taux dorngx, siepv gau naaiv duqv taux dorngx, bieqc se wingv maiv duqv deix, fongv jienv nzuonx aqv. Jauv yaac mbiaangc yaac hmuangx aqv, mba'hnoi maaih 1 metv hnangv, muotv kuotv aqv. Fongv jienv daaih gau zungv maaih cin baav metv jauv lorqc. Daaih gau yie taux domh jauv yie gorngv jangx zuqc gorngv, aav, naaiv yie ceix hnyungv mv kaux Tin-Hungh oc, zungv benx jienv Tin-Hungh nyei naamh nyouz niaa. Mv baac yie jangx taux nyei, mv baac yie maiv gaengh daux gaux liuz yie nyei jangx dorn gorngv se, haaix dangh faaux mbiaangx zong maaih สัญญาณ wuov, ninh lorz dorngx maaih สัญญาณ, tov nzuonx mbuox ninh nyei youz mv biauv dorh mingh gan cie daaih, janx bun gan cie daaih wuov norm wuov mingh bun ninh. Janx faaux mbiaangx mbong ninh nyei jangx dorn ninh tov ninh nyei youz yie, ninh cie siepv, fu'zeic daaih siepv jienv cie nyei, yie gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo nyei jangx dorn ninh mv sienx, mv baac yie sienx. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo cie zieqc daaih yiem hmuangx aqv, nzuonx aqv. Yie yaac mv daux gaux camv, yie daaih daux gaux i jiex joux hnangv. Gorngv baac yie daux gaux baac yie zorqv wuov ba'zeic yietv fongv mingh liuz, taux dorngx bieqc nza'bipv duqv daaih liuz, yie gorngv mbuox nyei jangc dorn, mv zuqc tov ninh mbuo, ninh mbuo mv dungx dorh mingh aqv, cie ziec daaih. Yaac haiz a'hneiv gorx, mba'hnoi yaac daaih muotv kuotv naaic nziemc aqv, nzuonx taux biauv 8 โมง aqv, nzuonx taux biauv gorngv mbuox nyei jangc dorn, naaiv gorngv mbuox nyei jangc dorn, meih yiem meih sienx Tin-Hungh meih mv oix sienx maah, ih muonz naaiv meih mv maaih yie naaiv hitv meih gaengh duqv taux biauv. Ga'baac maaih yie, yie gorngv mbuox Tin-Hungh bun cie ziec daaih duqv nzuonx, daux gaux mbuo naaic buo biei joux hnangv, za'gengh cie gengh ziec daaih. Mienh muoz aac, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic mbuo hnangv a'jang yie gorngv ndaangc jiex daaih wuov, mbuo faam-mienh naaic mangc beic Tin-Hungh, mv zeiz mangc beic oc. Tin-Hungh mangc hnyouv, mangc mbuo sienx fim. Mbuo maaih hnyouv sienx, mv maaih hnyouv sienx ninh yaac hiuv nyei. Hnangv gorngv mbuo maaih gong-baeqc laaix mbuo hnyouv mv hnangv wuov za'baengx gorngv wuov, mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc nyei oc. Tin-Hungh hiuv nyei oc. Hnangv mbuo maaih hnyouv sienx, mbuo yaac mv zuqc gorngv camv oc. Mbuo gorngv i jiex joux hnangv yaac daaih, Tin-Hungh za'gengh tengx nyei. Aengx caux nyei hnoi yie mingh ndiev คลองลาน hngaqv gamh nziex, nyutc yaac jorm, hngaqv wuov gamh nziex. Jangx yaac nqaatv nyutc jorm huv wuom maac gau, hngaqv zamh i zamh nyei ndau, oix zuqc mingh huv wuom aqv. Gau mienh, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo hngaqv henv, yie hngaqv mv henv. Yie gorngv mbuox hngaqv dorng liuz, wuov ninh mbuo yietc dauh naaic se biei lorngh nyei, dauh nyei faam nziex nyei baeqv nyei saav dorngc nyei, yietc dauh biaa lorngh, yie hngaqv biei lorngh mingh, liouh lorngh hngaqv da'nqaang, hngaqv ziangx deix biei lorngh, liouh wuov lorngh hngaqv da'nqaang, hngaqv ziangx deix biei lorngh dorng mingh hngaqv jienv wuov lorngh da'nqaang daaih. Yaac ga'haic hopv gau wuom, kuotv yaac mun, gau qaqv camv mbu'ziex yaac mun, jangx yaac nqaatv, haic hopv gau wuom, wuov mbuo baengx yaac mun gau. Dingh hopv wuom haic hitv kuonx, haic hitv mv duqv, mienh camv maaih deix, maaih deix jangx ndaangc, deix jangx yaac nduov huaav zuov, mv gaengh jangx se maaih jiex diuh, jiex dauh hnangv, buo biei dauh hnangv, gaanv jienv hngaqv, oix dingh hitv kuonx yaac dingh mv duqv liuz, la'kuotv yaac mun. Yie gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie, yie norm hoc yie gengh haiz mau haic, yie maiv qaqv. Yie haiz la'kuotv yaac mun, tov Ziouv Tin-Hungh qiemx zuqc meih Ziouv zoux nyei qaqv, qiemx zuqc meih Ziouv zoux nyei ndie-sai tengx yie zorc nyei la'kuotv longc daaih bun yie zoux duqv gong. Yie daux gaux mbuo naaic liuz, aengx hngaqv jienv gamh nziex mingh, mingh hngaqv jienv mingh dangh liuz, ziouc daaih haiz nyei la'kuotv naaic gengh longx nzengc aqv. Mbuo, yie laengz zingh haic Tin-Hungh, yie duqv sienx Tin-Hungh daaih ndaangc yie maaih mongh longh haic wuov, mbuo maaih baengc maaih hnyungv mbuo gengh kaux dingc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh za'gengh haih tengx mbuo zorc duqv baengc longx nyei oc. Mbuo, yie mv zuqc mingh lorz janx-morc. Yie naaic sienx Tin-Hungh daaih nyei nqorngv mun ziex nzunc mun oix baac nyei, mv baac yie daaih daux gaux hnangv. Mbuo deix yie ganh daux gaux longx, tov jiu-baang doic tengx jienv daux gaux liuz, longx yaac yaac mv zuqc mingh lorz janx-morc. Haaix dauh mv gaengh sienx wuov, hnangv Tin-Hungh nyei waac gorngv, haaix dauh kouv haic hnangv nyeic ga'naaiv hniev nor, gunv daaih lorz ninh mingh bun duqv ih kuonx, bun nyeic ga'naaiv, Tin-Hungh bun nyeic ga'naaiv se heng nyei nor, za'gengh zien nyei oc. Mienh muoz, yie duqv sienx daaih za'gengh haiz norm-norm dorngx yie haiz tengx duqv haic nyei. Yaac laengz zingh jiu-baang doic naaiv Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv, Baac-Guoqv, Vietnam Guoqv nyei, ninh mbuo gorngv waac zunh doz haaix cuotv naaiv norm jaax-sic daaih haiz dauh dauh se haiz gorngv daaih haiz maaih lamh longc haic, muangx jienv yaac gengh haiz zoux duqv mbuo nyei ndie nyei, yaac gengh haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Naaiv Tin-Hungh nyei waac maaih camv nyei, yie yaac maiv haih doqc Ging-Sou nyei, se gorngv deix dien hnangv. Gorngv ziouc wuov gorngv duqv nzengc nyei, yaac mv maaih ga'naaiv daaih zaangh duqv nyei waac nzengc, maiv maaih ga'naaiv daaih zaangh duqv nzengc waac. Naaiv se gorngv deix dien hnangv orqc. Liuz tin hnoi maaih ziangh hoc se daaih aengx gorngv yie laengz zingh haic ndau wuov, mbuo yietc zungv da'faanh sienx Tin-Hungh mienh mv gorngv yiem njiec haaix ndau, naaiv Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv nyei, Baac-Guoqv, Vietnam Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, yiem njiec haaix baac, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Dongh wuov zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix yaac se mingh yaac daaih baengh orn nyei mingh nzuonx yaac se zipv jienv Tin-Hungh nyei fuqv nzuonx. Zoux liangx zoux ndeic nyei yaac se Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Dorh guaax fun nyei yaac Tin-Hungh yaac bun maaih qaqv nyei dorh guaax fun. Zoux liangx zoux ndeic yaac se mbuo tov Mbuo longc hnyouv sienx nyei tov, yaac za'gengh duqv nyei oc mienh muoz. Yaac se gorngv nzengc mbuo naaiv, gorngv camv lorqc haic. Gorngv camv cun deix mienh yaac haih zunv duqv muangx, mienh mv oix muangx fai se naaiv se dongh mv sienx Tin-Hungh nyei yaac caux sienx Tin-Hungh nyei yaac se daaih tengx jienv muangx, tengx jienv guangc gong guangc ziangh hoc muangx. Hitv naaiv yaac muangx aqv, yie yaac zoux lungh hmuangx hnaangx nyanc, zoux lai nyanc, yie mv nangc maaih ziangh hoc aqv. Liuz se gorngv deix mbuo naaiv ndaangc deix hnoi maaih ziangh hoc, yie hnamv duqv cuotv aengx gorngv mingh. Maaih camv lorqc, yie gorngv deix baav hnangv.